Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, hrơi anai hrơi năm ta pơpŭ kơ ơi mơyang Paulô pô pơđar nao wơ̆t glaĭ hăng Khua. Ta hmư̆ hiăp Khua Yang Adai hăng ta pơmĭn hrŏm. Tơlơi mơak klă Yêsu Kristô Khua pơhmư̆ brơi tui ơi Markô pô mơyang. Črăn 16, mơ̆ng glông 15 truh pơ 18. Lơm anŭn Yêsu Khua pơƀuh kơ khul ƀing 11 hăng laĭ kơ gơñu: Gih nao bĕ pơ djŏp lŏn tơnah pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă kơ djŏp mơta mơnơ̆ng. Hlơi đaŏ gưt hăng tŭ pơñu amra tlaih. Samơ̆ hlơi pô ƀu đaŏ gưt amra đôm kơđi. Dŭm bruă pơƀuh anai amra kiaŏ tui ƀing pô đaŏ gưt. Mơ̆ng anăn Kâo, gơñu amra pơđuaĭ yang sat, tui pơhiăp tơlơi pơhiăp phrâo. Gơñu amra mă ala, hăng tơdah gơñu mơñum djơ̆ jrao djai, gơ̆ ƀu ngă ruă kơ gơñu ôh. Gơñu amra ăt tơngan kơ ƀing duăm ruă, hăng ƀing anai amra suaih. Hrơi anai ta hơdơr pơpŭ, ta pơpŭ kơ ơi mơyang Paulô ñu đuaĭ glaĭ hăng Khua. Ta đŏk ră ta thâo, ơi Paulô mơ̆ng blung ñu kơpĭ kơpet kơ tơlơi đaŏ. Samơ̆ amăng lan ñu nao kơpĭ kơpet kơ ană đaŏ gưt, Khua Yang Adai Yêsu Khua khăp pap kơ ñu, brơi kơ ñu rơbuh mơ̆ng aseh hăng mơ̆ng bruă anŭn. Ñu thâo krăn Yêsu jing Ană Khua Yang Adai biă, hăng ñu tơgŭ, ñu tŭ bruă pơñu. Hăng mơ̆ng hrơi anŭn, abih pran jua ơi Paulô ñu ngă gơ̆ng laih kơ Yêsu Khua. Hăng ñu pơhmư̆ brơi Yêsu Khua jing Ană Khua Yang Adai biă, pô pơtlaih lŏn tơnah. Anŭn yơh, abih pran jua ơi Paulô ñu pơhmư̆ brơi anăn Yêsu Khua yơh, hăng ñu djai yua kơ Yêsu Khua yơh. Anŭn yơh ơi mơyang Paulô hrơi anai ñu đuaĭ glaĭ hăng Khua, yua mơ̆ng pran Khua Adai khăp pap kơ ñu. Anŭn yơh ta pơư pơang Khua Yang Adai abih pran jua ta. Brơi laih kơ ơi Paulô ñu đuaĭ glaĭ hăng Khua. Pô mơyun prŏng prin, pô mơyun, pô mơyang prŏng prin biă amăng khul jơnum mơyang ta. Anŭn yơh Yêsu Khua ñu iâu laih ơi Paulô, tơma ñu nao pơhmư̆ brơi djŏp čar kơwar thâo anăn Yêsu Khua, thâo tơlơi đaŏ. Hăng ta đŏk ră hiăp mơit ơi Paulô čih, ta thâo pran jua ơi Paulô hiam klă biă mă, ñu khăp kơ Yêsu Khua abih pran jua ñu. Kơwưh rơkâo Yêsu Khua gum djru brơi ta thâo kiăng khăp mơ̆n, tui kru hiam ơi Paulô. Kơwưh rơkâo ơi Paulô iâu laĭ gum brơi ƀing ta, brơi kơ ta thâo tui gưt hăng kiăng khăp abih pran jua ta. Yêsu Khua jing Ană Khua Yang Adai biă. Lơm Paulô thâo krăn tơlơi anŭn, abih pran jua ñu, ñu ngă gơ̆ng kơ Yêsu Khua. Pơư pơang kơ Yêsu Khua, brơi kơ ơi Paulô đuaĭ glaĭ hăng Yêsu Khua. Hăng ñu hơdip, hăng ñu djai yua kơ Yêsu Khua yơh. Tơlơi anai ta pơư pơang Khua Yang Adai abih pran jua ta. Bơni rĭm hơơč Khua Yang Adai brơi kơ ơi Paulô đuaĭ glaĭ hăng Khua, hăng jing pô mơyang prŏng prin biă amăng khul jơnum mơyang. Bơni Yêsu Khua abih pran jua ta.